Limong boh geubeubankan oleh agama keuwajéban ureuëng agam. Oh, mantong ubeuet barô lahé kan golom peureulée ata nyan, dia akan menjalani hidup. Satu saat juga dia akan sampai kepada kewajiban-kewajiban itu. Di dalam kehidupan kita sehari-hari di dunia ini, setiap laki-laki dalam perjalanan hidup, mulai dari kecil sampai besar, sampai mati, menurut jatah kesempatan hidup, Allah pundakkan atas laki-laki semua kewajiban berkaitan dengan materi atau yang menyangkut dengan belanja. Untuk peuteubiet beulanja mandum-mandum oleh agama geupeuduek ateueh ulée geutanyoe ureuëng agam. Ateueh ureuëng inong hana geupeuduek beuban keuwajéban nyang memang meunyoe hana geupeubuet jeuet keu desya geuh berkaitan dengan mita beulanja sapeue pih. Ibu-ibu, mi-mi, adék-adék lôn nyang inong, nyang dara-dara, ateueh ureuëng droeneuh hana geuboh beuban lé syarak untuk mita péng, untuk poh droe, banténg tuleueng, hana meuteumeung seumayang mugreb, mantong mugreb, mantong bak teungoh blang, nyan hana geuyue. Teuma droeneuh nyan ka na neubantu lakoe neuh. Ha, keuwajéban bak lakoe nyang keujeuet ho neujak, peue neupeubuet, peue peugawai, peue mantong harôh deungon izin lakoe barô jeuet neujak keureuja, barô haleue neukeureuja. Pakon, droeneuh kon keuwajéban nyan teukeudi lakoe neuh maté deuk. Kareuna hana neujak mita péng droeneuh sapeue neuduek keu droeneuh. Na desya ngon Allah kareuna neupeuduek lakoe hana. Nyang desya hana neupeungon watée geuéh malam lakoe neuh. Nyan desya. Nyan keuwajéban droeneuh. Bahkan dalam huköm syarak, geutanyoe ureuëng agam, meunyoe dalam huköm, teukeudi han ék tamita raseuki lé ka laéh, dan hareuta hana takeubah, ureuëng inong han ék geusaba, hingga jeuet keu saboh cacat nyang diijtihad oleh hakim untuk digugat cerai atas jalan usul fasakh. Meunyoe hana sayang keu lé keudroe. Nyang keujeuet tanyoe ureuëng agam watée ka sakét-sakét bacut nyoe han ék lé mita raseuki bék kreueh-kreueh that su. Nyan di ureuëng inong geubantu tanyoe. Nyoe maken han ék tamita lé. Ureuëng inong teuteungoh maté, lheueh geutagun buet, óh lheueh nyan geuseumeurah, lheueh geuseumeurah, geujak tueng upah seumeurah, geujak tueng upah ceumeulok, geujak tueng upah keumeukoh. Óh lheueh nyan keunong dot lom bak geutanyoe, tanyoe han sapeue duek memang meuteuk han ék lé. Peureulée beuna susu, peureulée beuna nyoe, macam talakée ata lagée nyan. Mita han ék lé. Nyan meunyoe hana saba ureuëng inong hana desya geuh meunyoe geujak bak mahkamah. Pak Hakim, ilôn lôn kawén ngon lakoe, ngon na soe mita raseuki, soe lindong, keu nyoe kon, lôn nyang beuban keu payah kuah mita susu keu gobnyan sigala macam. Jinoe neucré mantong, bak kumudeb keudroe mantong, kumita keudroe bék kujok gobnyan. Jeuet dipertimbangkan menurut fikih. Dan itu salah satu kekurangan laki-laki tidak sanggup lagi cari makan untuk diusul fasakh. Teuma meunyoe jinoe jeuet tapasah, jinoe bék mangkaho. Kana pakon, sama neumita dua aneuk ka neumeukongsi. Peuhabéh lé ureuëng ka mita nyan, hana muphom pajoh lé barô jeuet. Ya, kana tamita sama-sama watée sehat. Oleh nyan, geutanyoe pih harôh tateupeue keuwajéban. Kembali kepada apa yang dikatakan oleh Syekh Ali Sabuni. Umi-umi daripada ureuëng syiek lôn ureuëng inong, ateueh droeneuh hana dibebankan keuwajéban mita raseuki untuk keupeuntengan ureuëng laén sapeue pih. Hana. Ya. Kamoe ureuëng agam, nyang peurtama, wajéb meunyoe meukawen ureuëng agam mé jeulamé. Teurimong jeulamé soe? Ureuëng inong. Ateueh ureuëng agam wajéb mé jeulamé. Bila geutanyoe tameukawen ngon sidroe inong, walaupun kon rukon nikah, tapi wajéb bayeue. Meunyoe hana tapeugah watée dalam akad padub, payah woe keupada mahar mahar misil. Soe mahar misil? Lihat perempuan dalam keluarganya yang paling dekat dengan calon atau dengan peurumoh geutanyoe. Jalur perempuan. Ya, nyan keuh misil po. Toh nyang phon, asai ka meuteumé saboh, nyan keuh misil. Kon peusapat mandum. Ha, nyan meunurot lôn, meunyoe kon teuk geupeuet baiki lé Abi. Na Abi, na Bati. Ha? Miseue jih, sidroe aneuk inong lam keuluwarga nyan na kak, kak ka lheueh meukawen. Hana peugah jeulamé watée akad nikah bunoe. Im, nyang wajéb bayeue, padub jeulamé kak uroe nyan dit nan bayeue kado. Pajan wajéb bayeue? Deungon seubab akad nikah. Kon untuk sah akad nikah dan deungon seubab persetubuhan. Meunyoe hana jeulaih utang atawa hana, ban malam tapakat bujak tatamong kama geutanyoe bunoe ka lheueh pesta. Piôh ilée, jeulamé gohlom bayeue, bayeue jeulamé lé barô tamong. Meunyoe hana éh droe, nyan hana nusyut, meunyoe han item tamong, gana gohlom neubayeue, bayeue nyan ilée. Ya. Meuhana bayeue nyan bék lé pakat tamong dikeudi peugah, "Meu'ah bang, ilôn meunyoe meunan bah lôn éh di bak meja tamu mantong. Atau lôn éh sajan mak di mantong." Mah han ka éh sajan lôn. Kan beuteupat ata nyoe lé, ci bayeue lé jih. Peue jeulamé bayeue lé. Bayeue jinoe jeulamé jinoe kutamong lam kama. Jeuet meunan bak ureueng inong. Nyan ban meunurot ku. Bapak Ibu yang berbahagia, ka, saboh tameukawen nyang mé jeulamé ureueng agam, nyang teurimong ureueng inong. Kon wali teurimong. Ureueng inong, ata ureueng inong, yue teurimong lé wali, tapi nyan ata ureueng inong, ata peurumoh teuh. Ha, nyang keujeuet di geutanyoe keuluwarga, nyoe na keujadian lagée nyoe. Tanyoe keuluwarga nyoe bék le that brat tameuatô masalah jeulamé nyan. Ureueng laén nyang meukawen, geutanyoe nyang brat meuatô. Bahkan kon mak ngon ayah nyang brat, kawöm lingka nyang brat. Meunyoe han item ék 25, bah bék idéh, bah jak keudéh. Nyang meumukah jeuet. Ha. Padahai meunyoe dua jih, babah ngon ayah hana keubeuratan, ka jeuet item bayeue meusiploh manyam mantong ka jeuet. Tapi bak keuluwarga han jeuet gengsi, nyoe geutanyoe kon keuluwarga cilek-cilek nyoe. Meunyoe han ék 25, lam mupakat ahli waréh. Ahli waréh nyang tentukan ata nyan. Gob pajoh mangat, gob meukawen, gob nyang susah teukeudeh hana meukawen, geutanyoe boh tumpôk abéh boh hana adeh meukawen. Hingga na keujadian nyang geutanyong bak lôn dalam peungajian nyan, geutanyong, han geujeuet tanyong dalam jamaah, geutanyong dudoe. Sidroe lakoe geumeukawen. Jadi, jeulamé seubeunajih 10. Óh lheueh nyan, tapi wajéb seubot watée akad nikah 20. Tapi dua geuh ka lheueh kong kali kong bunoe dilikot 10. Teuma jinoe nyang 10 teuk neumutang mangkapat siat. Lheueh nyan eunteuk kupulang lom neujok. Tanyong, nyan jeulamé nyang toh nyang jeuet keu lazem dalam zimah lakoe nyang geuseubot dalam akad, kon nyang geupeugah bak warong kupi dua geuh. Nyang 20. Ha. Óh lheueh nyan watée geupulang di ureueng lheueh geujok 10. Óh lheueh nyan nyang geutunaikan nyan kon barang mutang, barang pinjam. Neubi pinjam that 10 manyam. Neuk mé peunteng peuleumah dalam akad nikah na 20 watée geubuka. Padahai nyang jeulamé sunggoh nyan 10. Nyan tapinjaman. Barang tapinjam ata gob han sah tabayeue keu jeulamé peurumoh teuh. Nyang 10 teuh. Keucuali mutang. Lheueh mutang, óh lheueh jok lé keu peurumoh teuh, di peurumoh ka jimilék. Óh lheueh jimilék, lheueh nyan icok 10 manyam, nyoe hibah lôn keu bang, keudroe neucu bang untuk neubayeue meunyoe ka na utang, na utang. Jihibah geutanyoe, barô jeuet tabayeue lom ata nyan. Tapi meunyoe pinjam siat, tapi nyoe bék meutuka beuh, nyoe taloe takue nyoe untuk kapuwoe lom 10 manyam nyoe, surat-surat nyoe pat nyang kapuwoe lom keunoe. Jeuet. Nyan meunyoe pinjaman, sang meunurot lôn. Han jeuet, han sah tabayeue keu jeulamé. Kiban barang pinjam. Kon pinjam dalam pengertian mutang lagée bahasa pasaran tanyoe. Meunyoe i'arah pinjam meminjam, han jeuet cok manfaat. Peue manfaat tacok inan, hana teupeu pih. Pajan na bayeue jeulamé peue, tabayeue barang pinjaman nyang geupeureuté. Tabayeue utang deungon honda pinjaman bak gob. Óh lheueh nyan tacok pulang lom, ka tajok lom keu gob. Tidak boleh. Atu. Nyang keudua, ureuëng agam meunyoe lheueh geumeukawen wajéb mita raseuki bi bu ureuëng inong, bi nafakah keu ureuëng inong, bi bajée, bloe bajée, peugét rumoh, bloe makanan, bloe udôm-udôm, bloe tatyib, bloe ceulak, bloe ubat igoe, harôh na musiman ateueh ureuëng agam. Ureuëng inong teurimong. Hai meunurot kadar, kaya meunurot kaya, gasien meunurot gasien, pertengahan sederhana meunurot nyan. Ateueh geutanyoe wajéb. Ureuëng inong teurimong ata nyan. Baik, nonton pike, watée Isya ka itamong, tanyoe raha sebentar untuk kita ikuti azan. Baik, terima kasih. Selanjutnya kita lanjutkan sedikit lagi. Sudah dua kewajiban seorang laki-laki untuk menanggung biaya yang harus dicari. Itu fungsi harta. Ketiga, punya anak. Maka segala kebutuhan yang dibutuhkan oleh si anak yang sifatnya material, susu, bajée, pendidikan, tempat, dan pengobatan, itu semuanya Allah wajibkan atas suami atau laki-laki. Alèh. Ureuëng inong jaga aneuk, bi susu, óh lheueh nyan peuéh, óh lheueh nyan didik dengan kata-kata yang baik, karena itu merupakan proses pendidikan kepada anak. Apa yang didengar dengan kecil itu adalah sangat melekat pada hatinya. Ya. Jadi sifatnya yang non materi, yang sifatnya adalah merupakan pengasuhan, pendidikan sampai dengan batas baligh. Nah, sedangkan material segala macam dibutuhkan, ureuëng agam kalèe. Nyang keupeuet, umudain. Kewajiban saling untuk memberikan nafkah antara dua kekuatan lam rumah tangga, antara anak dengan orang tua. Bila orang tua hari ini sudah tua, tidak ada harta, dalam keadaan miskin dan dia tak cukup makan, tak ada pakaian, anak laki-laki wajib untuk membantu dan menafkahinya. Jangan biarkan orang tua kita yang udah tua-tua, kalau geutanyoe na aneuk agam geuh, meunyoe na aneuk agam na urutan laén dari nyang agam-agam sebagai wali untuk bertanggung jawab bri nafkah geuh nyan, bék biarkan geuyak duek bak binéh jalan. Jangan biarkan duduk sampai dengan di jembatan. Bék biarkan mulai poh 7 beungoh ka geuyak dong bak pumpa minyeuk. Meunyoe na ureuëng chik tanyoe neuduek i rumoh, tapajoh, ilôn pih hana, meunyoe na ilôn na keudroe neuh, peue nyang lôn pakai ilôn lôn jok keudroe, bék sampoe neujak, sang-sang kamoe hana neukeubah aneuk. Uroe jih neubi bu kamoe, jinoe kamoe nyang agam bi bu gobnyan. Bék sampoe teunang takalon. Nyoe aneuk agam lom nyang jak mé peuduek inan lagée peuduek bak binéh panteue inan ataupun ateueh bak jembatan kadang-kadang. Aneuk jak jép kupi keudroe keudeh, enteuk jak cok. Kiban tingkat antara aneuk deungon ayah. Dah peuet. Ha, ka peuet. Nyang keulimong, ateueh geutanyoe agam juga kewajiban untuk memberikan makan, minum, dan pakaian kepada orang yang menjadi keluarga dekat meunyoe gobnyan gasien, adék itu. Peue inong, meunyoe agam han ék mita raseuki jih ka gasien, meunyoe geutanyoe mampu, ubé-bé mampu. Mandum keuwajiban nyan ateueh geutanyoe ureuëng agam. Peu kheueh keu adoe teuh, peu kheueh keu yah teuh, walaupun urutan pertama keu peurumoh teuh, keu mak teuh, keu ayah teuh, keu aneuk teuh, nyan mandum na standar dalam fikih. Limong boh geubebankan oleh agama keuwajiban ureuëng agam. Oh mantong ubit barô lahé kan golom peureulée ata nyan, dia akan menjalani hidup. Satu saat juga dia akan sampai kepada kewajiban-kewajiban itu.